Tamassi tusarnaarluarisi Kommune Qeqertaliup aallakaatitsinissaanut. Maani aallakaatitsivimmiupput Aasianni pitsaaliuinermut siunnersorti Kaapa Olsen aamma Kommune Qeqertalimmi attaveqaqatigiinnermi sulialik Taana Aja Geisler. Sapaatip akunnerani 18-imi covid-19 coronavirusi pillugu Kommune Qeqertalimmi suliassaqarfik timittarnilu aaqqissuussinerani inunnik ataatsimoortitsisinnaannginnerput pissutigalugu aalajangiunnikuuarput Qeqertarpaat tusaataat 93 megahertz raatiukkut atorluassallutigu kiisalu inuit naapittarfiat Facebook aamma Kommune Qeqertaliup internetsikkut qupperneq nittartagaa aqqutigalugu innuttaasunut paasititsiniaanerit ingerlatissallutigit. Ullumikkut pingasunngornermi Qeqertarpaat tusaataat 93 megahertzikkut aallakaatitsinitsinni nuna tamakkerlugu sapaatip akunnera 18-imi qulequtarineqartut aalakoornartulimmik imernermi ileqqut imeriaatsillu isiginiarneqarnissaat aammalu oqallisigineqarnissaat sammissavagut. Pingaarnertullu qulequtarineqartoq ataatsimooqatigiinneq peqqissoq sammissallutigu. Taakku qulequttat marluk sammissavagut, siulliullugu paasissutissiissutigissavarput imigassaq aamma ikiaroornartoq. Tassani Allorfik peqatigalugu aamma oqarasuaatikkut toqqaannartumik Kalaallit Nunaanni Politiit Kommune Qeqertalimmi pinerluttuliortarnerit nalunaarutigineqartartut kisitsisaat saqqummiukkumaarpaat. Qasigiannguanit aamma oqarasuaatikkut toqqaannartumik oqaloqatigisassarput peqataasussaavoq Charlotte Reimer oqaluttuarissallugu imeriaatitut inuusimaneq, katsorsartinneq qanigisimasanilu pillugit. Aqaagisimasanilu pillugit. Tusarnaartunut ilisimasitsissutigissavarput imigassaq ikiaroornartorlu pillugit oqallinneq ingerlatilerutsigu tusarnaartut ilaannut misigissutsinullu attuisinnaammat aallakaatitsinerup naammassilernerani tusarnaartunut pisariaqartitsisunut oqarasuaatikkut saaffiginneqarsinnaasut eqqaassagatsigit. Imigassaq ikiaroornartorlu pillugit eqqartuereeriarutta ataatsimooqatigiinneq peqqissoq sammissavarput, ilaatigut borgmestererput Ane Hansen raatiukkut immiunneqarnikoq tusagaqarfigissavarput, Kommune Qeqertalimmilu suleqatigut timittarnilu mi suliaqartut ilai ataatsimooqatigiinneq peqqissup aaqqissuunneqarnerani suleqataasut oqaloqatigiumaarlutigit. Taamaammat tusarnaartutit Kommune Qeqertallip Facebookianut iseriarlutit taannalu asserput ikkunnikuuarput, tassanilu sumiiffinni ataatsimoortarnersi nuannersut allaaserilaarlugit assiuteqaruillu assilaliutilaarlugit, taamaasilluta aallakaatitsinerup nalaani ataatsimooqatigiinneq peqqissoq sammileriarutsigu atuallattaarumaarpagut, ilissi oqaluttuarisasi. Nassiussillattaarniaritsi Kommune Qeqertaliup Facebookianut iseriarlusi. Taava massakkut sammisassatsinnut saaginnariarta. Tassa imigassaq ikiaroornartorlu maanna eqqartulerparput, maani aallakaatitsivimmi pulaartorivarput Helle Strube Aasianni illoqarfimmi aqutsisoq katsorsaasorlu. Oqarasuaatikkut toqqaannartumik attaveqarfigivagut imigassamik atornerluisuusimasoq Charlotte Reimer Qasigiarmiu. Aamma Kalaallit Nunaata Politiivinit politiitut suliaqartoq pisortaq tullia Viggo Johansen. Oqarasuaatikkullu immiussimavarput Aviaq Kleistsen Allorfiup qullersaqarfiani Nuummi inissisimasumi tarnip pissusaanit immikkut ilisimasalik. Tamassilu tusarnaarluarisi tassuugunnguaq Kalaallit Nunaata Politiivinit suliaqartut pisortaata tulliata Viggo Johansenip Kommune Qeqertalimmi ukioq 2019-imi pinerluttuliornerit kisitsisaatigineqartut saqqummiutissavai. Maannakkut oqarasuaatikkut Nuummut attavigivarput Kalaallit Nunaanni Politiit suliaqartut pisortaata tullia Viggo Johansen. Haluu Viggo. Haluu. Tikilluarit. Qujanaq. Illit kisitsisinit peqarputit Kommune Qeqertalimmi pinerlussimanermut kisitsisit ukioq 2019-imeersut, taakku qiviaraanni suuppamita? Una immaqa eqqaalaaqqartuukku siullermik imigassorsimallutik, pinerlussimasut annerusumik nalunaarsorneq ajoratsigit. Una imigassortorsimalluni nammineerluni unioqqutaanngimmat, unioqqutitsinerunngimmat. Kisianni Oqaatigisarparput nalinginnaasumik attaveqarfigut unioqqutitsisoqarsimatillugu 90 procentii immaqaluunniit anginerusumik inuit taakku attaveqarfigisimasagut imigassersorsimasut. Nalunaarsorsimasagut assigiinngitsut soorlu imminut toqutsineq, Qeqertalimmik toqutsisoqarsimanngilaq 19-imi. Toqutseriartoqarsimavoq ataaseq Aasianni, Qeqertarsuarmi Qasigiannguanilu soqanngitsoq. Persuttaasoqarsimaneranut nalunaarsukkagut Aasianni 59-iupput, Qeqertarsuarmi qulingiluat, Qasigiannguani 13. Pinngitsaaliillutik atoqateqarsimasutut nalunaarsorsimasut Aasianni 14-iupput, Qeqertarsuarmi sisamat, taava Qasigiannguani qulingiluat. Kannguttaatsuliorfigineqarsimasut nalunaarsimapput 24 Aasianni, Qeqertarsuarmi arfinillit, Qasigiannguani pingasuk. Aserorterinerit 15-it Aasianni, Qeqertarsuarmi arfineq-marluk, taavalu Qasigiannguani arfineq-pingasuk. Angerlarsimaffimmi eqqissivilliornerit Aasianni 160-it orniguffigisimavagut, taavalu Qeqertarsuarmi 24-t, Qasigiannguani 26-t. Taassuma saniatigut immikkut eqqaanialaassavakka kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit meeqqanut 15 inorlugit ukiulinni aamma nalunaarsortaratsigit. Tassani pinngitsaaliisoqavissimasoq Aasianni sisamariarluni nalunaarutiginnittoqarsimavoq, Qeqertarsuarmi soqanngitsoq, Qasigiannguanilu soqanngitsoq. Taavalu kannguttaatsuliornerit meeqqanut 12 Aasianni, Qeqertarsuarmi tallimat, Qasigiannguani soqanngitsoq. Imminut toquttoqarsimatillugu aamma nalunaarsuuteqarpugut, aammalu toqoriarsimasoqartillugu. Aasianni ataaseq imminut toqussimavoq, Qeqertarsuarmi soqanngitsoq, Qasigiannguani pingasuk. Taava imminut toqoriarsimasut Aasianni marluk, Qeqertarsuarmi pingasuk, taavalu Qasigiannguani ataaseq. Ikiaroornartumik inatsimmi unioqqutitsisimasut assigiinngitsuusarput aamma, unioqqutitsinerit assigiinngitsut. Taava nalunaarsukkagut Aasianni 34-upput, Qeqertarsuarmi arfineq-pingasut, Qasigiannguanilu marluk. Tassa taakkua aallaaviullutik, oqallinnermi aallaaviusinnaapput. Oqaatigissavara nalunaarsorneqannginnami taakkua qassit imigassartorsimallutik imaluunniit ikiaroornartutorsimallutik taamaaliorsimanersut, taanna nalunaarsorneq ajoratsigu, kisianni nalinginnaasarmat immaqa 90 procent missaani immaqaluunniit annertunerusumik imigassartorfiusimasarmat. Ukua illoqarfiit taasatit Aasiaat, Qeqertarsuaq Qasigiannguillu. Taakkua illoqarfimmi kisitsisit piuppat imaluunniit nunaqarfiit ilaappaat? Aap, tassa nunaqarfiit ilanngullugit. Nunaqarfiit ilanngullugit. Suu. Taakkuupput aamma immikkut kisitsineq maluginiagassaqarpoq. Suunukua maluginiagassaasut? Maluginiagassaavoq Qeqertalimmi, pingaartumik immaqa Aasianni Qeqertalimmi tamani annersaaneq, inatsisinngorlugu qallunaatut taasarpaat vold. Taavalu aamma kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornerit annertuumik ajornartorsiutaasoq Qeqertalimmi. Taakkua tassa maluginiagassaapput kisitsisini uani. Taakkua annertoorujussuarmik politiit qanoq piffissaq atorlugu suliarisarpaat. Tassa taakkuupput imigassartorsimanermik aallaaveqarsinnaasut 90 procentia tikillugu. Suu, uani kinguaassiuutitigut atornerluisarnermi soorunami peqarpoq, soorlu inuusuttuaqqat 15-imiinneqanngitsut atoqateqarsimasut nammineq piumassutsisartut aallaavigalugu. Kisianni uani kisitsisit amerlasuut pinngitsaaliivittoqarsimatillugu takuneqarsinnaasarmat imigassartorsimanerup kingunerigaa. Vikku, taakkuupput politiininngaanniit kisitsisit paaserusutagut. Suu, Kommune Qeqertalimmut taamatut saqqummiussilaarsinnaagavit qujaffigivatsigit. Qujanaq. Yes. Tassa maani aamma aallakaatitsivitsinni Allorfimmi aqutsisuullunilu katsorsaasuusoq Helle Strube maani aallakaatitsivitsinni peqatigaarput, tamassa. Qujanaq. Tassa siullermik nunarsuarmi inuiaat akornanni imertariaatsit assigiinngitsuusut ilisimaneqarput, tassa misissuisarnerit aallaavigalugit, uagut kalaallit qanoq imertariaaseqarpugut? Tassani Kalaallit Nunatsinni malunnartorujussuuvoq atuisuunngitsut amerlasuusut, kisiannili aamma sinneri annertuumik atuisut. Tassa imaappoq annertuumik atuisumik oqaraangatta imernermi ataatsimi tallimat sinnerlugit imertartut. Imaalluni amaarniutigalugu imertarneq. Tassanilu politiit oqaatigisaanni amaarniutigalugu imertarneq annertuumik soorlu taanna eqqaasaa 90 procentiisa pinerlussimasut taakkua eqqarsaatigalugit, taanna nunatsinni ilisarnaataasorujussuuvoq. Taavali aamma nunatta iluani immikkoortut, immikkoortuini assigiinngissuteqarput imeriaatsit soorlu Tunumi eqqarsaatigigaanni, aalukoorniutigalugu taavalu ajoqusiisinnaasumik imigassartorneq annertuumik atorneqarpoq. Taava aamma inuiaqatigiinni inuunitta atugassarititatta eqqarsaatigalugu taannartaa aamma immikkuullarequteqarput soorlu nunatsinni inuttut atukkat taavalu aningaasaqarnermut tunngatillugu ataqatigiilluinnarput arnat ataatsikkut annertuumik imigassartortartut, tassani eqqaamallugu tallimat sinnerlugit pinermi ataatsimi. Taavalu aamma ajoqusiisinnaasumik atuineq aamma taanna ersarittorujussuulluni. Taavalu akulikitsumik imigassartorneq. Taanna immikkuullarequtigisorujussuuaa. Kisiannili qujanartumik nunatsinni inuusuttut eqqarsaatigalugit annikilliartorput annertusiartorput atuinngitsut. Tassa imaappoq misissuinerit 2006-imi pisimasut, taavalu aamma misissuinerit 2018-imi pisimasut. Taakkua immikkoortut assigiinngissutaat takugutsigit takuneqarsinnaavoq soorlu annertoorujussuarmik ersarittoq 14-inik ukiullit 28 procentimik atuinnikinnerulersimapput. Siornatigut 86 procentimik, naa, 56 procentimik atuisarsimapput, atuinngittarsimapput, taava massakkut atuinngittartut 84 procentiullutik. Taakku ersarittorujussuupput. Taava aamma una eqqarsaatigalugu ikiaroornartumik aamma politiit eqqaamagu taassavara inuusuttut 15-it 17-illu akornanni ukiullit misissuiffigineqarneranni 2014-imiit 2018-imut tupinnaannartumik eqqarsaatigalugu inatsisinnik unioqqutitsinerunera, tassa atoqqusaannginnera imigassallu ikiaroornartullu assigiinngeqqutigamiuk taanna. Tassani misiliinikut 14-imi 27 procentiusimapput. Taava 2018-imi ilisimasaqarnerulerni tassani aamma sunniuteqaqataasartut takusinnaavarput ilisimasanik tunniussuineq. Tassani 12 procentimik appariarsimallutik. Taava ukiup ataatsip iluani taakkua atuisimasut misissorneqarnerani 5 procentimik appariarsimapput. Taava kisianni qaammatip iluani atuisimasut 1 procentiinnarmik appariarsimallutik. Ilisimasaqarnerulernerup qunulernerullu inuusuttunit taanna ersiutigerpasippaa. Taavalu aamma ataatsikkut atuineq soorlu Allorfimmi uagut aqqutisiuttarpagut imigassamik ikiaroornartumik taavalu aningaasanoornermik ajornartorsiuteqartut. Taakkua imigassamik toqqammaviusumik ajornartorsiuteqartut 689. Taava taakkua iluani 210 aamma hashimik atuipput. Taavalu 44, taakkua 689 iluani 44 aamma aningaasanoornermik pinngitsuisinnaanngitsuullutik. Taava tassani assigiinngeqquterujussuaq ikiaroornartumik atuisut. Imigassartortarput taakku 381 ikiaroortartut 210 taakkua imigassamik aamma atuisarput. Taavalu aamma aningaasanoorajunnermik ajornartorsiuteqarlutik 79 taakkua iluanni. Taava Aningaasanoorajunnermi toqqammaviusumik ajornartorsiutillit 188-iupput. Taava taakkunannga 110 imigassamik ajornartorsiuteqarput 79-illu ikiaroortartuullutik. Ukua kisitsisit suut toqqammavigivaat nuna tamakkerlugu imaluunniit Qeqertalimmi? Nuna tamakkerlugu. Nuna tamakkerlugu. Nunatsinnut assigiinnginera eqqartoriaratsigu nunanut allanut sanilliullugu nuna tamakkerlugu kisitsisaapput, immikkut Qeqertalimmuunngitsoq. Suna peqqutaasoraajuk ukua inuusuttut tassa ilisimasaqarneruleriartornermikkut immaqa tamakkununnga saannissaraluartik appartikkiartorpaat? Suna peqqutaasoraajuk tassani? Una peqqutaasorujussuuvoq nunatsinni pingaartilernikuugatsigu ilisimatuussutsikkut tunuliaqutsersuineq. Taavalu taakkua misissuinerit ammaffigilernerunikuullutigit. Tassani ilisimasanik tunioraaneq. Taava inuup ilisimasaqarneruleraangami nalunngittaramiuk suna kingunerissagaa. Siornatigut eqqarsaatigineqartarami ikiarooruma oqinnerulissavunga, nuannaarnerulerlunga, pikkorinnerulerlunga, sapiinnerulerlunga. Massakkut ilisimalernikuuarput kingunerlorujussuartoqartartoq. Tamakkua ilisimalerneqarnerulerneri tarnimut timimut inooqataanermullu ataqatigiilluinnarneri ilisimalernerat taanna pissutaaqataasorujussuusarpoq. Tassuuna imaassinnaasimassaaq uagut soorlu kalaallit tunuarsimaartorujussuusarpugut, taava misigissutsit annitissuukkiartornerulersimavagut aamma. Ilisimasaqarnerulersimavugut, paasisaqarnerulerlutalu. Tassunga atatillugu. Aap, tassuugulu aamma tikilaarumaarparput ukua soorlu inuit imerajuttut qaqugukkullu aamma ikiaroorajuttornngorsinnaanerluta tassuugu eqqartulaassavarput taanna. Tassa maani aallakaatitsivitsinni Allorfimmi aqutsisuusoq Helle Strube, tassani oqaloqatiginerani aatsaannguaq kisitsiserpassuarnik taajoreeratta maannakkut immaqa tigussaanerulaartumik aamma nuuriarutta. Helle, imerajuttuuneq aamma ikiaroorajuttuuneq qaqugukkunnut taamannak immitsinnut taasinnaanngortartugut. Tassa ullumikkut paasisat tunngavigalugit akissuakkit siornatigut imerajuttunik ikiaroorajuttunik taasarpagut. Massakkut pinngitsuisinnaajunnaarsimasunik taasarpagut. Pinngitsuisinnaajunnaarsimasoq taava siullermik ukua ilaqutaasunik taasartagaat massakkut qanigisaasunik taasarpagut. Pissutigalugu pinngitsuisinnaajunnaarnermi avatangiisit kikkulluunniit eqqorneqartaramik. Ilaqutaannaanngitsut, illoqatiinnaanngitsut, suleqatit ikinngutillu. Tassani aamma, tassani pinngitsuisinnaajunnaartup qanigisaa kinaluunniit sunnerneqartarpoq. Qaqugukkunuuna pinngitsuisinnaajunnaartutut immitsinnut taasalersinnaasugut? Tassani Allorfik eqqarsaatigalugu inuk ataasiusutut eqqarsaatigissavarput immikkuullarissutut. Kisianni ukua toqqammavilersukkat piviusumik malitassat malillugit nappaataavoq pinngitsuisinnaajunnaarneq. ICDT-mit atuarneqarsinnaavoq tarnikkut nappaatit allat peqatigalugit, soorlu assersuutigalugu aamma diabetesitut allatut nappaatitut taanna nalunaarsorneqarsimalluni. Inuup assigiinngilluinnaqqissaarpoq soorlu aatsaannguaq politiit oqaloqatiginerani eqqaasannilu amaarniarluni imerneq. Taanna apeqqutaalluinnarpoq akuttussuseqanngilaq. Kisianni taanna inuunermut qanoq annertutigisumik sunniuteqarnera. Tassunga tunngassuteqartorujussuulluni. Kisianni ICDT eqqarsaatigigutsigu arfinilinnik pinngitsoorani taakkua tunngavilersukkanik peqarpoq. Taakkulu pingasut pigigaanni pinngitsuisinnaajunnaarsimasutut nalilersorneqarsinnaalluni. Taakku arfinillit qanoq imaqarpat? Taakkua arfinillit assigiinngitsut uani eqqarsaatigineqassooq timikkut tarnikkullu taavalu inooqataanikkut sunniutai pineqarmata soorlu assersuutigiinnarlugu nalunngikkaluarlugu imigassaq taama annertutigisumik atorlugu imaluunniit ikiaroornartoq ulorianartoq ilisimareeraluarlugu atuunnarlugu taama annertutigisumik. Taava tassani apeqqutaanngilaq qanoq annertutigisumik. Eqqaamasuaannassagatsigu inuit tamatta assigiinngitsuugatta inissisimaffigut. Soorlu aamma aatsaannguaq oqaatigereeriga nunatsinni atorneqartorujussuusoq amaarniarluni imigassartorneq. Imigassartorneq una qanoq atorneqartoq. Imigassaq inerteqqutaanngilaq. Tassa imaappoq inatsisinik unioqqutitsinerunngilaq, taamaammat atorneqarsinnaavoq peqqissumik. Taava tassa imaappoq kinaluunniit pinngitsuuisinnaajunnaaruni imminut taama taasinnaalissuaq imaluunniit nalusarpaat taassuma? Tassani ECDT-mi eqqaasanni taanna nakorsat, soorlu diabetesimi imaat nappaaserniarunitit nalussanngilaat tassunga tunngatinneqartoq. Taava uagut tassani pinngitsuuisinnaajunnaarsimasoq eqqarsaatigalugu, iluaniippoq tassani nappaammik pinngitsuuisinnaajunnaarnermi peqalernermi ukioq ataaseq qaangiukkaangat. Siornatigut imaattarnikuuvugut imerajuttoq imerajuttuusuaannarpoq taava qanga katsorsariaaseq atorlugu, tassa taamaattuusuaannarpoq. Maannakkut imannak ilisimatigaarput ukioq ataaseq qaangiukkaangat atuereernermi. Taanna nappaatsitut taaneqarani kisianni peqqissunngorneq. Tassa imaappoq neriuuteqarpugut. Soorlu diabetesimi napparsimalersimagutta nammineq qanoq iliuuseqarnikkut nakorsaatitunngitsoorsinnaavugut immitsinnut paaraluta. Taamatulli nappaat una ippoq. Oqaatsit taakku uatsinnut nutaajummata imerajoqataasoq, imerajuttoq. Taakkua atorutsigu naqqillattaarusukkutsigu. Ja. Suu. Inuiaqatigiit aamma ilikkarnerussuata. Suu. Taava ikiaroorajuttormi qaqagukkut ikiaroorajuttunngortarpa nunatsinni inerteqqutaagaluartoq tassami atuisut? Ikiaroornartoq allaalluinnarpoq imigassaminngaanniit. Arrorsarnera tassani pissutaalluinnarpoq. Imigassaq arrorsartarpoq en time iluani. Taava una ikiaroornartoq arrorsartarpoq sapaatit akunneri arfineq-pingasut. Timimiittarpoq. Timimiittarpoq. Taava taamaalilluni aamma taassuma takutippaa qanoq tarnermut, timiinnarmuunngitsoq tarnermut inoqataanermullu qanoq ulorianartigisoq. Tassa ikiaroorsimaguit ataasiarlutit. Inatsisini unioqqutitsereerputit. Taamaalilluni inatsisorlu assersuutigiinnarutigu Pisiffimmi tillissimaguit, politiinut unnerluussaassaatit taava tillittartut imaattorlutik. Taava assigiinnarpaa ataasiarlutit ikiaroorsimaguit. Taava illit imminut nammineq killi qaangersimavat inuttut. Tassa imaappoq nunap inatsisaa qaangersimavatit aamma. Tassa aamma Allorfimmi Nuumminngaanniit oqaloqateqarnikuuvugut tassalu immiussaasoq. Massakkut siullermik Helli. Imerajuttuugaanni ikiaroorajuttunngorsimallunilu atuisunngorsimagaanni, misigigaanni ikiorneqartariaqalerluni. Kommune Qeqertalimmiuna Allorfimmi suut katsorsartinnissamut periarfissaasoq aamma kikkut ikiorneqarnissaminnut saaffiginnissinnaappat? Torraqutigivaa nunatsinni inatsit pilersinneqarsimammat 19. juni 2019-imi. Tassani imaappoq nunami maani najugallit, adressillit tamarmik nalunaarsorsimasut sumiikkaluarunilluunniit illoqarfimmi saaffiginnissinnaapput allorfeqarfeqarpat Allorfimmut nammineq saaffiginnissinnaapput inunnik isumaginnittoqarfimmut, suliffimminni kimulluunniit saaffiginnissinnaapput. Taassumalu iluaniippoq Allorfiup akisussaaffimmik tigusisimanera imaalluni nøglepersoninik kursusertitsisarput suliffeqarfiit assigiinngitsut kursusertillugit tassani saaffigiuminarsarlugu inuk saperpat nammineq allorfiliarnissaminut. Taakkua tassunga saaffiginnittoqarsinnaavoq. Aalajangersimasumik inuk ataasiakkaaqqissaarlugu sullikkatsigu aalajangersimasumik killeqanngilaq. Nammineq saaffiginnilluni aamma taanna pisinnaavoq. Suut saaffiginnissutit pivagut imerujuttuuneq aamma allanik? Ja. Atuisuuneq suuppat Allorfimmut taakkua attuumassuteqartut? Imigassaq, ikiaroornartoq, aningaasanerneq, qanigisaasuunerlu. Qanigisaasuuneq imaassinnaavoq, najugaqateqaruit, angajoqqaarigaluarukkit, qatanngutigigaluarukkit, najugaqatigiinngikkaluarukkit, suleqatigigukku, kammaginerpaasat, qanigisat, taakku qanigisat tamarmik periarfissinneqartarput aqqutissiuunneqarnissaminnik Allorfimmi. Imaallaat Allorfik aamma paasivarput sumut qanorlu atugassiaanersoq. Ja. Taava massakkut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasallip Aviarsitsenip imigassamik ikiaroornartumillu ajornartorsiutillit inissisimaffigisartagaat pillugit immiussaq tusagaqarfigeriartigu. Taakkua inissisimanerat amerlasuutigut soorunalimi nuannertanngilaq, nuannarisanngilaq imigassamik ajornartorsiulersimanertik taavalu assoroornarisorujussuusarlunikku. Ima paasillugu soorlu ulluinnaat ullormut imigassaq initoorujussuusarluni eqqarsaatiminni, eqqarsaataanni, apeqqutit soorlu qaqugu imeqqissinnaavunga, qanoq iliussaanga, aningaasat qanoq amerlatigisuat tussavakka soorlu eqqarsaatsit imigassamut tunngasorujussuusarput ulluinnarni. Taamatullu soorlu immaqa timaat ilaanni eqqissinaveersinnaasarpoq imigassartortinnatik. Taamaammat erloqisinnaasarput ulluinnarni taavalu aamma marloqiusaasinnaasarlutik ima paasillugu imigassaq pinngitsoorsinnaajunnaarsimallugu tassa ullormut imertariaqavissortutut misigaluni kisiannilu aamma iluaagigaluarlugu taamak inissisimanertik. Ilaasa soorlu qanoq kiserliortutut misigisarput soorlu paasineqarsinnaanani, imerusukkunnaaraluarluni kisianni unitsinniajulerlugu iliuusissaaleqineq, paasinissaaleqineq, imminut mattunnerlu pigineqakkajuttarput aamma. Qanoq soorlu inissisimasarpat taamatut eqqarsartaaseq eqqarsaatigissagaanni suunukua pigisaramikkit tassaniiginnalertartut? Assigiinngitsuusinnaapput soorlu ilai immaqa soorlu qarasaq uerisimagaangami imigassamut. Taamaasilluni qallunaatut taallugu soorlu signalstoffit qarasamiittut. Nuannaarnermi eqqissinermillu misigititsisartut. Imigassatigut kisimi pisinnaagaanni eqqarsaaterpassuarnik misigissuserpassuarnillu pilersitsisinnaasarami. Ima paasillugu nammineq immaqa taamatut eqqarsarusunngikkaluarlutik, taamatut misigerusunngikkaluarlutik kisianni soorlu eqqarsaatsit takkussuutiinnaavittarlutik. Aja, imertariaqarpunga, qanoq ilillunga imigassamik pissarsissaanga soorlu taamatut. Qarasap sunnertisimanera apeqqutaaqataasarpoq taamatullu immaqa aamma inuunermi inissisimaffik. Soorlu arlaannik artorsaateqaraanni imaluunniit inissisimaffik nuanniigigaanni aamma imigassamut sangoqqajaasoqarsinnaasarpoq ingammik siornatigut atortareersimagaanni annertuumik. Soorlu ila assigiinnarpaa ullormut sukkuguleraangatta aamma taamannak pissusilersortartugut. Suu, sakkortuerujussuaannarlugu. Una ikiaroornartut tikikkaanni timumut sunniutigisartagaassuuppat? Ikiaroornartoq annertuumik qaratsimut sunniuteqarsinnaasarpoq. Una soorlu qallunaatut taallugu koncentrerersinnaaneq, arlaannik immaqa soorlu aalajangersimasumik ukkassisinnaaneq, piffissaq sivisooq. Taanna amerlasuutigut takusarparput sunnertissinnaasartoq. Soorlu ikiaroorsimanngikkaanni immaqa aallaamalluni, isumaloqqajaalluni, soorlu susoqalaartorlu qisuariapiloorsinnaasarluni. Taava ikiarooraanni eqqissinerulluni, qanoq soorlu uernalaalerluni eqqissinerulluni tuallassinnaasarput. Kisianni taakkua tamarmik soorlu una immaqa inuit nalinginnaasut ulluinnarni eqqarsarluarsinnaassuseq, soorlu koncentrererluarluni arlaannik suliaqarsinnaaneq sunnersinnaasaramikkit, ikiaroorunik imaluunniit ikiaroornngikkunik. Taamatukanneq. Koncentrationi taanna annertoorujussuarmik sunnertittarpoq ikiaroortartut. Tassa uku imigassap ikiaroornartullu assigiinngissuteqarpa arlaatigut imaluunniit tamarmik atuisutut periutsit assigiippaat? Una immaqa taasinnaavarput assigiissutaa annerpaaq soorlu. Taanna perusunneq, qallunaatut taallugu trang, perusunneq immaqa sakkortoqatigiipajaarsinnaavoq. soorlu aatsaannguaq assersuuppat, soorlu sukkukukkaangatta nalunngilarput immaqa qanoq misiginarnersoq. Taamaallaat sakkortulerujussuaannarlugu imerusunneq imaluunniit ikiaroorusunneq pigineqarsinnaavoq. Taavalu aatsaat taanna pigaanni soorlu aatsaat timi eqqissiallassinnaalluni. Taanna assigequtigisorujussuuai. Taava assigiinngequtigisarpaat annerpaamik soorunami immaqa sunniutaa imigassaq soorlu, ila, aalakuulersitsisarpoq. Timitta ingerlaarnera aquppallaarsinnaajunnaartarparput, aporfigut annikillisarput. Imerujussuarsimaguttalu immaqa silaarulluta pisinnaasarpugut pissusilersuutigulluunniit eqqaamajunnaarlugit. Taava ikiaroornartoq eqqissititsisarpoq taamaasilluni soorlu inuit ikiaroortut soorlu tuallattartut immaqa aallaamariarlutik. Perusunnermi nalaani taamaasillutik eqqissinerullutik kisianni imatut soorlu imigassatulli aalakoorlutik silaarullutik pissusilullutik taanna annikinneruvoq taamatut. Kisianni timimiittarnera aamma assigiinngissutissaqarpoq. Soorlu imigassaq cirka immaqa 24 timer ingerlanerani timimiit anillaqqittarpoq taama oqarutta. Taava ikiaroornartoq allatut inissittarami timimut. Taava soorlu sapaatip akunnerpassuit timimi suli takuneqarsinnaasarpoq. Soorlu quinikkut ilaanni misissortissinnaapput immaqa sapaatip akunneri marluk ikiaroornikuunani kisianni positiviusinnaalluni pissutigalugu timimut allatut inissittarami. Taama oqaaseqarpoq tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik Avia Kleist Sitsen imigassap ikiaroornartullu timimut sunniutigisartagai oqaluttuarereermagit imigassamik ajornartorsiuteqanngilaq atorunnaarippoq qanormaanna Helle oqarniartugut. Pinngitsuuisinnaajunnaarsimasoq. Imigassamik pinngitsuuisinnaajunnaarsimasup katsorsartinnikuusullu Qasigiarmiup Charlotte Reimerip tassuugu oqaloqatigissavarput. Massakkut oqarasuaatikkut Qasigiannguanut attaveqarpugut. Charlotte Reimer pinngitsuuisinnaajunnaarnermik ila. Suu. Atuisuusimavoq imigassamik. Charlotte tikilluarit. Qujanaq. Qujanarlu ullumikkut toqqaannartumik aallakaatitsinni peqataajumasimagavit. Charlotte aallarniutigalugu oqaluttuarilaarsinnaasuugukku qanga imertalersimanersutit taavalu imerujuttunngorneq taavalu atuisuuneq taavalu imerunnaarniarluni aalajangernerit taavalu imerunnaarneq. Imaluunniit aallarniutigisinnaavarput qassinik ukioqarpit? 55-inik ukioqarpunga. Charlotte Reimerimik ateqarpunga. Qasigiannguani inuuvunga. Aggustip pingajuani 1964-imi. Angajoqqaakka Akullermiupput Qasigiannguani nuunnikut. Maani peroriartorpunga Qasigiannguani. Uanga nammineerlunga angajoqqaakka aamma imigassamik atornarluisuupput. Annersaaffimmili peroriartortuullunga. 14-inik ukioqarlunga imigassamik usseeqqaarpunga. Kisianni aappartaajaarnikuuvunga meeqqiujaarlungalu. 17-iinnarnik ukioqarlunga meerartaaqqaarpunga. Taava tulleriissugaannarluni pingasunik meerartaarnikuuvunga. Taakku iluanni akuttusoorujunnik immaqa ukiumut ataasiarluta ussiisarpugut. Kisianni uiga siulleq imminorpoq 89-imi. Imminornerata kingorna imigassaq qimaavittut atortalerpara. Misigissutsit oqaasinngorsinnaanngisakka aallaavigalugit imigassamut qimaaneq atugarilerpara. Siullermik ulloq ataasiinnaq imersinnaasarpunga, imernera aallarteqqaarlunga. taamanna imerajuttutut aallartisarninni. Kisianni sivitsoriartortillugu ulloq ataasiinnaanngitsoq ulloq aappertalerlugu. Ulloq aapperaangakku aatsaat tassa imigassamik atuineq unitsiallattarlugu. Aqagulunnarluttuugama, aqagulukkaangama, imeqqinniarnanga eqqarsaat ilaanni oqaasinngortarlunga ilaanni eqqarsaatigiinnarlunga kisianni peqqittutut misigilerlungalu tullissaa piareersalereertarpara. Imeqqinnissaq. Uineqqinnikuugama Sisimiuni, annertoorujussuarmik Sisimiuni imigassamik atuinera ingerlatilernikuuara, uikorigaluara tamanginneq atuisuugut imigassamik ikiaroornartumillu atuisuulluni. Uanga imigassaq kisianni atugarisuuara. Annersaaffiup iluaniilerpugut tassani. Timikkut annersagaaneq, tarnikkut annersagaaneq. Annertoorujussuarmik atugarivakka Sisimiuniinninni. Taavalu atuinera tassani annertusiartorluni. Tallimanngornariinnakkut imertaraluarnera ulluinnakkut imertalerneq. Misigissutsit anniarnerit, uummatikkut anniarnerit oqaasinngorsinnaanngisakka imigassamik matoorlugit. Matoortuaannavittarpakka. Atuinera annertoorujussuanngoriartorpoq tassani. Ullut marluinnaasinnaassariarlutik ullut pingatsertalerpakka. Taavalu attaamanna imeruloorsimanerma kinguneri qaatukkaangama meeqqakka uannullumi. Annermeerannguakka tujormisissimasakka eqqarsaatigileraangakkit. Oqarnangalu oqaasinnguinangalu tarnilunneq. Annertoorujussuarmik pigisarpara. Kanngusunneq, tarnilunneq, imminut anaalerneq. Imminut naleqartiginneq, imminut asannginnerujussuaq. Tassa misigissutsit annernartuusinnaasut tamaasa uannut anaalerutigilerpakka. Taavami qanga illit imerujuttuullutit paasiviuk? Imatut atuisuullutit taamatut imminut killilerniarsimalerpit? Susuan, 89-iminngaanniit imigassamik atuilerninni 2001 tungaanut. 2001-ikkut immaqa taakkulu siuliini ilaquttama meeqqama uisinniarsarisarpaannga, tassami. Oqartarpoq imerajuttuunerarlugu. Kisianni tassa taanna oqaaseq uanga tusassallugu nuanniinngisara. Atornerlugu sutut illersortuaannartuugakku imigassaq. Qasuersaaginnarlunga imertarama. Taava tassunga tunngatillugu massakkut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik Aviap nassuiaateqarfigissavaa pinngitsuuisinnaajunnaarsimasup qanoq misigisarnersut. Nukkiornartorujuusarpoq imerajoqataasuulluni. Tassa ernumaneq ajunnginnersoq, taanna imerajuttoq imaluunniit imigassamik ajornartorsiutilik. Iliuusissaaleqineq ikiorusukkaluarlugu kisiannilu immaqa iluatsippallaarsinnaanagu, immaqa siunnersortaraluarlugu kisianni allanngortikkuminaallugu. Aamma inuk pinngitsaalineqarsinnaannginnami, soorlu ileqqumik allannguissaguni nammineerluni aalajangertariaqaramiuk. Taamaammat imerajoqataasuulluni oqimaatsorujuusinnaavoq ulluinnaat nuanninngitsumik sunnerneqartartoq. Iliuuseqarniarsarigaluarlunilu pinngitsaalisinnaanagu unitsissallugu. Taamaammat aamma nukkioqataasorujuusarput imerajoqataasut. Imerajoqataasummi taakkua soorlu inuunerminni suut sillimaffigiuartarpat? Sillimasorujuusarput ulluinnarminni soorlu assilmatagu ataataasuuppat imerajuttoq, imaluunniit imigassamik ajornartorsiutilik. Soorlu angerlarnissaa soraaruni sillimagisinnaavaat qanormita angerlassavuullumi isumalussanerluni imaluunniit angerlarnaniluunniit unnuarsuaq naallugu imissanerluni, iserunimita imigassartorsimalluni kamassanerluni imaluunniit arlaatigut pissusilersussanerluni. Tassa sillimanerujussuaq imerajoqataasut pigisinnaavaa aamma apeqqutaalluni taanna imigassamiornartorsiutilik qanoq pissusilersortarnersoq. Taamaakkaluartoq naak artornarsinnaagaluartoq killiliinissaq aamma pingaartorujuuvoq imerajoqataasuulluni. Naak immaqa avaqqussinnaanngikkaluarlugu sunnertinnissaq arlaatigut. Sapinngisamik killilersimaarniarsaralugu soorlu nammineq inuunerisaq aamma aallunniarsaralugu taavalu ikiorniarsariinnavinnagu immaqa ima paasillugu soorlu kamaallugu, tikkuartorlugu, akerartorlugu ilaanni misigissutsit sakkortusinnaasangaarmata tassunga killittoortoqarsinnaasarami kisianni amerlanerpaatigut suliimerneruliinnarsinnaavoq taanna imigassamiornartorsiutilik. Siullertaqaaq immaqaluunniit tassa tarnip pissusaanik immikkut ilisimasallip nassuiaateqarfigivaa qanigisaasut qanoq misigisarnerat taavalu attaviginnittariaatsiat. Illit tamanna arlaatigut ilisarnartoqartippiuk? Ila ilisarnartorujuuvoq. Ingapput soorlu taamanna inissatilluta piareersaraangatta imaluunniit eqqussisimagaangatta. Oqaatsit taakkua annitaa ilisarnartorujuupput aasaq kamaatilisassuusi, aasaq imernialeqaasi, aasaq nerisassaarutissaagut, annernartut, soorunalimi nammineq annerisatik. Siumut takusinnaariikkatik oqaasinngorlugit uatsinnut tunniuttarpaat. Taava pinngitsuusinnaanngitsuulluni qanigisanit imeqqusaajunnaarneq qanoq taamatut misiginartarpa? Soorlu eqqaareeraangat siulleq, ingammik angajulleqqutinni illup iluani, angerlarsimaffittut iluani. Anaana inerajuttorsuaq, ila akerartunngikkaluarlugu oqaatsit sakkortusinnaasut uannut tunniuttarpai. Annernarsinnaasut, aamma kingunerisinnaasat soorlu taakkua eqqaariingaat. Uisitsiniutigisutut itai, sussaarutissuugut, kamaatiinnassuusiaat. Taamanna atornerluisuulluni, imerajunnarnik nappaateqartuulluni. Soorlu massakkut eqqarsaatigileraanni annernartuupput meeqqanut tutsittarsimasat. Meeqqanut atugaritissimasat. Tassa pinngitsuusinnaajunnaarnermik ajornartorsiuteqalersimasut inuttut nammineq qanoq innissanik aalajangeerassarivaa aammalu atuisuunini nammineq killilertussaallunga. Immikkut tarnip pissusaanik ilisimasalik aviartusaqqilaareerlutigu, sialuartuuterfigeqqissuatsigit. Imerajoqataasunut pingaassaaq paasissallugu akisussaaffiginngilaa imerajoqataasup aaqqinniarsarissallugu taanna imigassamiornartorsiortoq. Kinaagaluarpalluunniit, aapparigaanni, ataatarigaanni, ilaqutarigaanni, qitornarigaanni, ajoraluartumik pinngitsaaliinnissinnaanngilagut. Taamaammat aamma akisussaaffik arlaatigut nammineq imminut pisuutinnginnissaq qanoq soorlu iliuuseqartariaqartutut misiginaveersaarnissaq pingaaruteqarsinnaavoq. Taamaattoq aamma oqaasinnguinissaq pingaaruteqartarpoq. Tassanilu soorlu eqqissisimasumik taavalu immaqa nuannersortaanik saatsitsiniaasarnissaq pingaaruteqarsinnaavoq. Soorlu assersuutigalugu iminngikkaangavit ataatsimoornerput nuannarisorujussuusarpunga pilluartaqaanga taamatut ilagalutit. Soorlu taanna imigassamiornartorsiortuulluni tusassallugu nuannernerujuullunilu tigujuminarnerusinnaavoq uanngaanniit soorlu. Illimmi una imiinnaavittartutit, illimmi una taamaattuusutit soorlu tikkuartuinerminngaanniit uku nuannersortai oqariartuutigineqarsinnaapput aamma naak paasitinniagaq immaqa ataasiugaluarluni. Soorlu imernak ataatsimooraangatta nuannisaqatigiittarpugut. Taassuma iluaniikkami aamma toqqaannaq immaqa oqaatiginngikkaluarlugu imeraangavit ujormasarpugut. Aamma oqaatigineqarsinnaavoq taamaallaat unartaa sallaatsumik paasinartumillu oqalukkaangatta inuit tigusinnaanerusarpaat. Tikkuartuileraangatta inuit imminnut illersulerlutik amerlasuutigut matupallassinnaasaramik, imigassamik ajornartorsiurunik, ajornartorsiunngikkunilluunniit. Taamaammat taanna sallaatsumik oqariartuuteqarsinnaanissaq iluarsinnaasarpoq. Aviap tassani oqaatigivaa, soorlu pinngitsuuisinnaajunnaarsimanermut oqaloqatiginnittariaaseq qanoq ittoq atorneqarsinnaanersoq. Taava Charlotte ilinnut saaqqeriarutta. Pinngitsuuisinnaajunnaarnerpit nalaani illit misigissutsit suusarpa ulluinnarni? Sakkortunerpaaffiani. Imminut anaalerneq. Imminut asannginneq, imminut ataqqinnginnerujorujussuaq. Naleqannginneq, anisinnaajunnaarneq, tarnilunneq, inunnut akuusinnaajunnaarneq, kanngusunnut piinnarlugu. Ila eqqarsaat piginartarami imerami silaarukkama suuvunga. Anisinnaajunnaarnerit, miserratiginagu oqaatigisinnaavara allaat meeqqamik atuarfimmi ingappugummi nukarliup atuinerpaarpaaffinni nukarliup meeraagami. Atuarfimmi atuarneranut iluamik malinnaajunnaarneq. Tarnilunnerujorujussuaq piinnarlugu. Inunnut akuusinnaannginnera piinnarlugu. Inuit toqqarlugit qiviarsinnaajunnaarlugit, eqqarsartitsineq. Anaanapalaatut imminut inissinneq, suunnginneq, atorfissaqanngitsoq. Allaat utoqqatserpunga. Maani una nunami suinnartugami eqqarsarneq annertoorujussuarmik takusarnikuuara. Anninnissaa sapertarlugu. Illit taamatut soorlu misigisut qanoq ikiorniartarpisigit soorlu uku oqaluttuat malillugit? Tassani uagut Allorfimmi uani tusaasinnaasara malillugu Sialoortap aqqutissiuunneqarfia allaava soorunalimi ingerlariaaseq, kisianni uagut Allorfimmi pingaartittaqaarput taamatut inissisimanerani imminut nammineq nukingi. Nammineq pigereertaratsigit. Taakkua qanoq nammineq torraatigalutik takunissaat. Qanoq namminneq imminni nukissuartik, qanorlu timertik peqqitsigimmat taamatut qisuariarlutik. Angajarniutip tassa ilisarnaatigigamiuk. Angajarniutigigukku timisunnissua. Ila taanna taamaammat takutinniartarpagut sullitagut qanoq imminni namminneq nukissuaq annertutigisoq timiallu peqqikkami taamaalilluni ajorsiartortoq akooratsigu peqqinnanngitsumik timimut. Sialoorta, taamatut killiffinni taavalu aalajangeravit katsorsartinniarlutit. Katsorsartinnerlu aallartimmat ilinnut taamatut aalajangerneri qanoq issimava? Uanga nammineerlunga atuinerpaarpaaffiga kingulleq, una kingullerpaarpaaq eqqaasarpara. Aatsaat 70-iliisut imilernikuugama 7 12-ianinngaanniit, 7 12, 13, 14, 15, ullut taakku sisamat ingerlassinnaavillugu imernikuuvunga. Tassa imernera kingullerpaarpaarpaaq. Qaatukkama imatut qinigassinneqarnikuuvunga. Isumaginnittoqarfimminngaanniit. Meeqqatit imigassarluunniit. Soorunalimi qitornannguarigakku qitornakka qinerpakka. Taava uanga nammineerlunga siulleq isumaginnittoqarfiup neqeroorutigivaa familiebehandlingi ingerlasarallarmat familiebehandlingissasunga. Taanna sapaatip akunnera ingerlappara. Taavalu naammassigatta qamani uummatinnik aallassatitsiinnarlunga. Ammaatiteriinnarlunga matunagillu. Taava uanga nammineerlunga qinnuteqarpunga qaqiffikkusullunga. Aammalu akuerisaallunga qujanartumik. Taavalu qaqiffiliarnissama tungaanut imigassat tigoqqikkusunngiinnarlugu. Nalunnginnakku arlaatigut ilaserineqaallakkuma imertussaallunga qinnuteqarnikuuvunga aamma aana tapussitorusullunga qaqiffimmut isernissama tungaanut. Taannalu aamma atorpara. Aana tapussitorlunga qaqiffimmiilernissama tungaanut. Taava tassunga tunngatillugu, tarnip immikkut pissusaanik ilisimasalik Aviap nassuiaateqarfigissavaa, katsorsartinnerup nalaani pinngitsuuisinnaajunnaarsimasup qanormaa taasarpaat. Qanigisaasunullu inuuneq aamma oqitsuinnaasanngitsoq. Angerlarsimaffik, immaqa silaannaq iluaalaarsinnaavoq angerlarsimaffimmi. Immaqa taanna imigassimi ajornartorsiutilik ikiaroornartumilluunniit isumaloqqajaavoq, immaqa sillimanarsinnaavoq, isumauniornaveersaarnarsinnaavoq. Sillimaneq, taanna aamma pigineqakkaattarpoq. Kisianni aamma soorlu imerioqataasut ikiaroorioqataasulluunniit. Soorlu nuannaaraluarlutik taanna ilartik unitsitsiniarluni aallartitsisoq kisianni aamma sillimanaqqaarsinnaasarluni. Taamatullu apeqqutaalluni qanoq sakkortutiginersoq, allatigut immaqa soorlu suliffimmut aamma sunniuteqarsinnaavoq assersuutigalugu taanna koncentrerersinnaaneq arlaannik aalajangersimasumik ukkassisinnaaneq piffissaq sivisooq immaqa, uniffeeruteqqaarnerup nalaani ajornakusoornalaarsinnaavoq kisianni, qujanartumik taakkua takussutissatut, timimut, sivisoorujussuaqanngillat sapaatip akunneri ataaseq marluk ingerlanerani timeq sungiusseqqipallattarami eqqisseqqittarpoq. Helle, aatsaannguaq Avia oqaatigisaa immaqa tikilluanngikkaluarluni taamatut katsorsaanermi suut periutsit atorneqartarpat, imaluunniit sakkussat atorneqartarpat? Uagut pingaartittartorujuuarput Allorfimmi, inooriaaseq tassa imaappoq timitarneq inooriaaserlu ataqatigiilluinnarnerat ileqqut soorlu katiterneqarsimasut. Imminut pisariaqartitanut ilisimalerneq, imminut ilisimalerulerneq. Taavalu tassani sorusuppunga inuttut inooqataanikkut, suliffikkut, nerisaqarnikkut, timikkut, aningaasaqarnikkut, sunngiffera qanoq, uanga inuunera qanoq atorusuppara. Taanna aatsaannguaq oqaatigereernitut, torraanera takutinniartarparput timi inullu nammineq. Taava tassani akoqarnermi taanna takujuminaatsorujussuugami. Taamaammat taanna kivinniartarparput imminnut ilisarilernerunissaat. Tassani oqaloqatigiinnermi nammineq inuup inissisimaffia naapertoqqissaarlugu. Uanga imaannaga imaaliussuutit, uku aqqusaassuatit imaaliussuutit. Taamaattuunngitsoq kisianni imaalillugu illit inuunerni suna pisariaqartippiuk, illit pisariaqartitaqarputit, suna malugisinnaaviuk. Taakkua tunngavigeqqissaarlugu inuk ataqqillugu immineq inuunerigaa. Taanna pingaartittorujussuuara. Sialoortoq ukua Hellep oqaatigisai arlaatigut misigissutsinni illit katsorsartinninni aqqusaarpiuk aamma taakku? Suu, uanga una Minnesota modeli aallaavigalugu katsorsartinnikuuvunga 2001-imi. Taavalu tassani katsorsartinnermi timitarneq anersaarlu aallaaviupput. Uanga nammineerlunga tassami katsorsaavimmut iserama, qanoq pinerpoq timinni, qanoq sajorujunnik pigisorujuuara. Eqqissiveqannginneq, annilaanganeq, ersineq, pigisorujuuakka. Soorlu eqqaareeriga familiarlunga, familiebehandlingerlunga ammaatitikkakka aallaavigalugit timera eqqissiveqanngitsorujuuvoq. Imaakkusunnarnerugaluarluni ineqqiinnarumi immaqa ajunnginneruvoq. Kisianni soorunalimi aamma eqqaasaatut sapaatip akunneri marluk missaat ingerlanerani ukua katsorsaqatikka malunnaavigernerini imminut ammariartornermik timi timera eqqissiartorpoq. Taavalu tarrarsorfigisanni aniatitsisinnaanngorlunga. Qamani uummammiunnik annernarnerpaanik misigisimasannik aniatitsisinnaanngorlunga. Taamaalillunga timera malugisinnaalerlugu eqqissiartorlunga. Takujuminaatsitakka takusinnaajartulerlugit. Suunukua uanga imernermut aallarniutigisarakka. Taamatut oqiliartornerani killiffigalugu misigissutsitigut qanoq ippa? Imatut eqqarsarnarnikuuvoq uanni. Sooq qangali katsorsartiinnarsimanianngilanga ila. Uanga nammineq timinni malugisinnaallugu qanoq uanni iluaqutaatigisoq misigissutsit oqaasinngorlugit anninnissaa ilinniarlugu. Taakku sanngiiffigisimasakka nukittuffinngortinniarneri qaqiffimmiinninni ilinniarakkit. Taavalu ullormik ataasiakkaarinnissaq taanna uanni pingaarutilerujuk imerajuttumut. Hilli, taamatut katsorsartinneq qaqugukkut soorlu massakkut katsorsariaaseq qiviaraanni, qaqugukkut naammassineqartarpa qanorlu? Tassa allorfiup allaalluinnaqqutaa Minnesota Metaliminngaanniit uuma Sialortap aqqusaarsimasaaninngaanniit, uagut inuup ataatsitut immikkuullarissutut nalilersortarparput. Taamaammat taamaalilluta aqqutissiuussinerput inummut ataatsimut tulluussagarujussuusarpoq. Soorunalimi nalinginnaasumik peqarpugut sapaatip akunneri 17-it, toqqammaviusumik aqqutissiuutsinneq ingerlanneqassasoq. Kisianni aamma allaaneroqqutigivaa uagut soorlu allorfimmi ullut tamaavissuisa takkunneq ajorput. Uagut ingerlariaaseqarpugut soorlu assersuutigiinnarlugu oqaloqatiginnissimagaangatta taava sapaatip akunnera periarfissittarpagut inuuniminni attulernissaannut taanna oqaloqatigiissimaneq tunngavigalugu. Taamaalilluni ulluinnarni inuunerannut allannguutaarpianngitsumik soorlu malunnartarami katsorsaavimmi Nuummiissimasut uteraangamik, taava sungiusarniaqqaartarpaat katsorsartereernerup kingorna. Sungiusarniaqqaartarpaat inooqatitik nalinginnaasumik ulluinnarni inooqatitik sungiusarlugu usorunneri atuisunut assigisaalu taakkua pinngitsoorneqarsinnaasarami soorlu illoqarfigisami najugarisami katsorsartinnermi soorlu. Taamaammat allaanerusorujussuuvoq uagut allorfimmi ingerlariaaserput oqarneq ajoratta illit imerajuttuugutit. Kisianni oqartaratta nå pinngitsoorsinnaajunnaarsimavat taavalu taanna inuunernut inooriaasernullu akornutaammat aaqqikkusuppat. Sialorta illit ukua ileqqutoqqat soorlu imertarallaravit allallu ileqqutoqqatit allanngortinnissaat arlaatigut sapernikuuiuk? Uanga nammineerlunga katsorsartereerninni, katsorsaavimmi maanga Qasigiannguanut angerlarama. Tassani qaqiffimmi uanga nammineerlunga ilinniakkakka imigassaq atornagu inooriaaseq. Uangalu nammineq inuttut killiffiga aallaavigalugu alloriaqqinneq. Ilinniagara ilinniartuagassaralu ulloq manna tikillugu atugarilerpakka, tassalu inooriaatsimik allannguineq, angerlarsimaffimmi pissutsinik allannguineq, aamma allarujuuvoq uanni meeqqannilu. Maanga tikikkama, meeqqakka peqatigilerakkit. Uanga nammineerlunga imminneq neriorsorsimanera aallaavigalugu qaqiffimmi aallartinnanga imminneq neriorsornera siulleq angerlaruma qitornakka peroriartortissimasakka imigassaq ikiaroornartullu annersaaffiullu iluani utoqqatserfigissallugit. Tassa alloriarninnut pitsaanerpaamut siullerpaaq. Utoqqatserfigalugit, taavalu ammasumik inooqatigiilernissatsinnut sakkussat pissarsiarisimasakka tassanngaanniit aallartippakka. Imaaliallaannaq atulinngilagut. Aap, tassa immaqa. Soorunalimi orluffeqartarpunga, makeqqittarpunga kisianni siulliusut tigunngilara. Tassa soorlu Sialoortup oqaluttuareerai taakkua aamma tarnip immikkut pissusaanik ilisimasallip Aviap nassuiaataa tusarnaaqqaalaariartigu. Soorlu katsorsartereersimalluni, ulluinnarnut uteqqilluni taama oqarsinnaagutta. Pingaarnerpaassaaq ukua ileqqut nutaat, ileqquliussat nutaat attatiinnarnissaat pissutigalugu ilaanni ima pisoqarsinnaasarami aamma katsorsartereerluni, ulluinnarnut uteraanni soorlu inuuneq toqqammat uteqqittoorluni immaqa nutaanik ileqquliunngitsoorluni iliuusissat nutaat aallutinngitsoorlugit. Taanna immaqa mianernarnerpaaq ilagisinnaavaat pissutigalugu inuunertik allanngortinniarunikku uku ulluinnarni iliuuserisarsimasatik aamma arlaatigut allanngortittariaqaramikkit. Soorlu immaqa soraaraanni, kammalaatiornillugit ikiarooriartarsimagaanni. Taava nutaamik ileqquliorniaraanni soraaraanni immaqa angerlarluni imaluunniit ilaquttoornillugit imaluunniit soorlu allannguilluni arlaannik allannguineq. Taanna pingaartorujussaaq, sakkussaq immaqa annerpaajussaaq ileqqut nutaat aallunnissaat. Taava taamaasilluni aamma ajornanngilliartuaassagami, ingerlatiinnarnissaa. Inuunerput soorlu allanngortinniarutsigu, nutaamillu ileqqumik sananata ajornartorujuusinnaagami, allannguinissaq. Soorlu tassani kaaveruusaartutut imaluunniit unittooqqasutut misigisoqarsinnaagami. Taamaammat taanna sakkussaq pingaarnerpaaq ilagivaat ileqqussanik nutaanik sananissaq aallunnissaanut. Tassa tarnip pissusaanik immikkut ilisimasallip Aviaq qanormaa naggatsi? Kleist Zetzen. Zetzenip nassuiaatigivaa taakkua. Ileqqutoqqat allanngortinniarnissaat qanoq ajornarsinnaatigisarnersoq. Sialoorta, illit uani soorlu katsorsartereernerup kingorna toqqissineq aamma misigineqartartoq, naatsukullammik oqaluttuarissagukku illit qanoq misigisaqarfigajuk taanna? Toqqissineq. Aap. Soorunalimi uanga nammineerlunga angerlarsimaffik imigassartorfiunngitsoq pigilernera. Taanna uannit isumalerujorujussuuvoq. Taavalu nammineerlunga piumasaralugu uku misileraaffiup nalaaniittuutinni aammalu inersimasunngoreertuni ajornanngippat angerlarsimaffik imigassamik eqqussiffiussanngitsoq. Tassani paaseqatigiittarpugut aamma aporaassinnaasarpugut kisianni aporaanni peqqinnartoq, qangatuunngitsoq, ajortoq tassani isaasatillugu. Massakkumut eqqarsaatigissagaanni, peqqissimineq ajorpunga katsorsarsimagama. Inuuneq katsorsaavimmiilli anigama, ujartortuartakkakka sakkussat pitsaasut uanni. Angerlarsimaffimmi atorsinnaasakka soorlu inuttut ineriartornerat. Aamma nammineerlunga uanga Biibili sammilernikuuara. Tassani inuuneq toqqissinartoq qanoq ilillunga nassaarisinnaavara aamma. Qinuneq Biibilillu atuarnerani inuunerlunnermi inuuneq qanoq kinguneqarsinnaava, toqqissillunilu inuugaanni aamma qanoq kinguneqarsinnaava. Uanni qitornanni ernuttannilu massakkut ernutarpannguaqaara. Massakkut taamatut qaangiisimallutit inuuneq toqqissisimasoq, immaqa imigassaq eqqarsaataajunnaarsimasoq. Ulluinnarni aallartinnikuullugit taamatut naggataatigut qanoq ippa? Massakkut inuunera iluarisimaqaara, soorlu ukioqqortusinikuuvunga, massakkut 55-inik ukioqarpunga. 17-imi ilinniakkanni aallartitsigama, isumaginninnermi ikiortitut suliffik nuannarisara inulerineq ila. Ukiut kingulliit naammassivara, massakkullu innarluutilinnut suliffeqarlunga. Inuunera iluarisimaqaara, qitornakka aamma uattullu eqqissinnikorujuupput. Uanga massakkut inooriaasera aallaavigalugu uanga allanngornera aamma taakkunani sunniuteqarpoq. Aamma massakkut ernutannguaqarama. Aamma tassunga neriorsuut uani ernuttakkat imigassami atuisunga takussanngilaat. Charlotte Reimer, qujanarujussuaq taamatut avitseqatigisinnaagatsigut. Ilissilu, uatta qujavunga. Helle, soorlu uani Charlottetut inuit tamarmik aamma qaangiineq ajorput, tassa uteqqittoortarput nakkaateqqillutik. Taakkua qanoq ima uterfigeqqittarpisigit, qanoq siunnersoqqittarpisigit taamaalisumik? Tassa soorunalimi taanna Avia eqqaasaatut aammalu Charlotte eqqaasaatut pisarpoq, pisinnaavoq. Taanna aamma soorunalimi allorfimmi periarfissaavoq saaffiginnissinnaaneq. Taavalu aamma nalunnginnissaa taassuma nappaatip aamma ilagisinnaagaa taanna annertoorujussuusoq. Tassa amerlasuut taanna aqqusaartarpaat. Nammineq imminik sanngiinnerunngitsoq. Taava ilisimanissaa. Inuup nammineq taanna atuileqqissimaguni saaffiginnissutigeqqittarpaa. Ja. Suu. Tassa misissuinerit takutippaat amerlasuut aamma nakkaqqittartut aamma ilaqutariit akornanni allanngortoqartarnera pillugu Aviaq tusagaqarfigeqqilaariartigu. Soorlu misissuinerit takutippaat amerlasoorpassuit uninnialeraangamik misiliisaqattaaqqaartarput. Immaqalu aamma arlaleriarluni misileeqqaarlutik namminneq Alzheimeri ikiortissarsiortarlutik. Taamaammat pingaarpoq aamma soorlu katsorsaassagaanni piareersimaffiginissaa ullut arlaanni nakkaqqittoorsinnaammata kisianni isumaqanngitsoq tassa ajutoortut. Taamaallaat inissisimaffiani nangeqqiinnassavarput katsorsaanut tasiorlugillu isaasalerlugu aqqutissiuullugit. Aamma imerioqataaneq imaattarami meeraasimanermik peroriartorluni imerajuttukkunni imaluunniit nunarput kingusinnerusumi imerioqataasuulerluni. Taava taanna ilaqutariinni akornanni imerioqataaneq imerajuttut peqatigalugu. Taava imerajuttuureersimanerup kingorna aamma inooriaaseq ilaqutariinni allanngortarpoq. Ja. Taava tassaniuna aamma ilaqutariittut allannguineq allanngornerujussuugami aamma. Qanoq misigineqartarpa? Taanna ilumoorpoq allannguut annertoorujussuuvoq. Ingammik sivisuumik atuisoqarsimaguni. Taava eqqumiilliornarsinnaavoq, taavalu aamma ingammik qitornaasunut taakkua sunnertissinnaassorujussuusarput aamma apeqqutaalluni sivisussusaa sakkortussusaalu. Kisianni una takukkajuttarparput soorlu meeqqat imerajuttunik peroriartorsimasut akisussaaffilerujussuartut soorlu perortoorsinnaasarput taama oqarutta soorlu inersimasuaranngortoorsinnaasarput uku inersimasut akisussaaffimmik tigusisimanngippat. Soorlu tassani immaqa takuneqartarpoq. Immaqa qatanngutigiinni angajulliusup immaqa nukkani imaluunniit najani aqqaluniluunniit isumagilersinnaasarpai. Pissutigalugu anaanaa ataataluunniit naatsorsuussassaanngimmata. Taava taanna meeraanissaraluaq imaluunniit eqqissilluni, toqqissilluni meeraanissaraluaq killeqarsinnaasarpoq aamma peroriartorsimagaanni soorlu imerajuttunik ikiaroorajuttunilluunniit. Taava allannguisoqartillugu eqqumeeqqaarsinnaalluni immaqa inersimasut akisussaaffimmik tigusisalertut. Taamaasilluni paatsiveerunnarsinnaalluni aamma meeqqat pisuariaateqarsinnaapput soorlu immaqa kamaqqajaallutik imaluunniit piuminaallutik arlaatigut. Takutitsillutik. Tassuunakkut ilaanni ajortuujuaannanngilaq aamma. Ilaanni imaassinnaasarami soorlu angerlarsimaffik toqqisseriarmat meeraq kiisami qisuariarsinnaanngorami takutitsisoq. Ilaanni taamaassinnaasarpoq aamma. Taavalu inersimasunngornermi soorlu immaqa ukiorpassuit taamatut nalaataqarsimagaanni. Sunniuteqarsinnaavoq assigiinngitsunik soorlu sooruna angajoqqaamma imigassaq toqqaraat uanga toqqarnanga. Assersuutigalugu taamatut misigisoqarsinnaasarpoq sooruna pingaarnerusimanngitsunga sooruna imigassagunni asanerugaat assersuutigalugu. Taamaammat aamma naleqassutsimut ilaanni attuisinnaasarpoq. Pingaarnerutinneqartutut misigisimanikuunngikkaanni. Ilaannilu immaqa aamma suliassaasinnaalluni. Kisianni aamma ilaqutariit soorlu imerunnaartut, angajoqqaat imerunnaarunik, soorlu inuuneq aamma nutaamik aallartissinnaavaat, ingammik arlaatigut soorlu oqaasinnguisinnaagunik meeqqaminnut imaluunniit aappaminnut, pisarsimasut pillugit, imaluunniit periarfissillugu ilaquttatik aapparisartik meeqqatilluunniit oqaasinnguisinnaasut, imaluunniit arlaatigut takutitsilaarsinnaasut qisuariarlutik. Tamanna tigulluarsinnaagaanni imminullu paaseqatigiilluni, immaqa aamma utoqqatseqatigiilluni, ilaqutaasunut eqqissinartorujuusinnaavoq. Una qanoq, oqaasinnguisoqanngikkaangat, kisianni soorlu silaannarmiilluni misigissuserpassuit, eqqumiilliornerit sillimanerit allallu. Iluaassinnaagami aamma, nalunngikkaluarlugu allannguisoqareersoq kisianni oqaasinngortinneqarani. Taamaammat ilaqutariinnut ingerlariaqqinniartunut imaluunniit ingerlariaqqissimasunut arlaatigut oqaasinngueqatigiissinnaaneq kaammattuutigisorujussuusarparput eqqissinartorujuusinnaagami immaqa annertoorujussuanngikkaluarpalluunniit. Qanoq ikorfartoqatigiissinnaasarpa aamma? Tapersersoqatigiinneq soorlu imminut inissaqartilluni paaseqatigiinneq, imatut inissisimavutit, uanga imatut inissisimavunga. Taava arlaannik qisuariartoqarpa soorlu. Ilaasa aappariit imaluunniit ilaqutariiluunniit soorlu akerartuunneq imaluunniit unammineq aamma pigineqarsinnaasarami arlaat oqaaseqarpat kisianni tassa akisaqattaatilerlutik. Immaqa una uffa pisariaqartinneqaraluartoq. Inup taanna arlaannik oqariartuutilik qisuariaatililluunniit inissaqartinneqarlunilu paasineqarusukkaluartoq. Taamaammat taanna nammineq inissisimaffik paasisinnaassallugu kisianni aamma aapparisaasa imaluunniit ilaquttap inissisimanera aamma arlaatigut paasinninnermik tunniussisinnaagaanni. Tamanna soorlu eqqissinartorujuusinnaavoq. Immaqa tamatta nalunngilarput akuerineqarlutalu inissaqartinneqaraangatta soorlu taamatut eqqissiallalluta anersaajallassinnaasarpugut. Taanna inuit tamarmik aamma pisariaqartittaramikku ingammik sakkortuumik immaqa misigisaqarsimagaangatta. Helle, inuunermi pinngitsuuisinnaajunnaarsimanerup kingorna inuunermi nutaamik aallartitsinermi aamma misigissutsit assigiinngitsut atorneqartartut paasivagut. Taanna inissami sutippoq allanngortoqarujussuarnerani inuuneq allanngortarpoq. Taava taamatut soorlu aamma pisariaqartitsisoqarnerani suut periarfissaasarpat allorfimmi? Taanna periarfissaasarpoq aqqutisiutissareernerup kingorna. Ingerlaqqinneq. Tassani ilinniartitsinerusumik atortarparput. Aqqutissiuussineq ilinniartitsinertalik. Tassami ukiorparpassuit tassaniiffeqarsimagaanni. Taavalu massakkut nammineq takulerlugu imminut nammineq nukimik ulikkaarluni. Nammineq ingerlariaqqinnissaq taanna eqqarsaatigilugu ukkassilertarpugut. Taanna attaveqaqatigiinneq, qanoq attaveqaqatigiittarpa peqqissumik, qanoq peqqinngitsumik attaveqaqatigiittarsimappat uunga Avia eqqaasaanut qanigisaasut atuisullu eqqarsaatigalugit ukkataat atuisuunerup nalaani assigiinngeqqissaaramik, ukkataat atuisup ullut pitsaasut qanigisaasup ukkatarigamigit ullut ingerlanerluffiusut ila. Taava taamaalilluta tassani inuunerani initunikuuallaaqqimmat, efterbehandlingimik taasarparput katsorsartereernerup kingorna oqaloqatiginnittarneq ingerlanneqartarpoq. Tassa oqallinneq nuannikkaluannarparput, pisussaq aappaa qulequtaralugu kattulluta inuuneq ilusilersorparput, taanna aqagumut toqqulaannginnarparput, Qeqertarpaat tusaataatigut sammissuarput Kommune Qeqertalimmi, taanna kattulluta inuunerinnut ilusilersorparput. Tassa nalunaaqutaq marlunut qiteqquppat aqagu uteqqikkumaarpugut. Naggataatigut oqallinneq naggaserlugu. Imerneq imaluunniit atuisuuneq peqqinnartuusinnaagami aamma. Taannaana qanoq taasariaqartoq? Tassa oqaatigisaqattaarneratut inatsisinik unioqqutitsinerunngilaq, taamaammat atorneqarsinnaavoq peqqissumik. Eqqaamaannassavarput ukua kingulliit siunnersuutigineqartut Alkohol- og Narkotikarådip Kalaallit Nunaanni siunnersuutigivaa arnaq sapaatip akunneranut annerpaamik arfineq-marluk, angutit 14-it, taava taassuma ataatsip imernerup iluani tallimat inorlugit imersinnaagaanni inummut peqqinnartumik taanna atorneqarsinnaasoq. Una naggataatigut oqallinneq inuit ilaannut pikkunarsinnaammat sianerfissamik. Nalinginnaasumik allaffiup telefonerivaa 53 98 38 ullumikkut saaffiginninnianngikkaanni. Niels Eisvar 57-imiippugut Aasianni. Aammalu taassuma avataatigut Tusaannga attaveqarfigineqarsinnaavoq 80 11 80-imut imaluunniit SMS-ernikkut 1899-imut, taanna sisamaninngaanniit unnukkut qulip tungaanut ullut tamaasa ammasarput saaffiginnissutillu suulluunniit tiguneqarsinnaasarlutik. Allorfimmiit aqutsisoq aammalu katsorsaasoq Helle Stroope, qujanaq maani aallakaatitsivitsinnut peqatigisinnaagatsigut. Qujanaq peqataasinnaagama. Ilissilu aamma tusarnaartut, qujanaq tusarnaarassi.